Algun sirkunstansia relevante tabata bálido pa Setar ora e empresa públiko a bira un NV. Dia promé di febrüari 2003, ámtenarnan a bai over pa un empresa di sektor privá, pero esei no tabata e úniko desafio. Nos ta pará dilanti yen reto. Un di nan grandi tabata ku ku pa promé biaha na Aruba nos ta bai enkontrá nos mes ku un kompetidor. Kompetidor ku a kuminsá na un otro isla den Karibe i Aruba bira e di dos òf di tres pais ku el a pasa. Anto e proménan ku el a bai el a laga e merkado basta kambiá, nos pone asina, pa e e kompanianan ku tabata nan. Di dos ta ku ora nos bira NV, gobièrnu tabata na den situashon tambe ku e mester a haya nobenta miyon. Nobenta miyon pa paga pa den un deal ku gobièrnu Aruba hasi ku italianonan pa un asuntu di garantia di hotel. Anto esei tambe tabatin un limite na dje òf un deadline. Un otro ta tambe ku nos ta bai den un merkado ku nos mester por kompetí i drecha nos servisio, ku tambe ta difísil saliendo for di ámtenar. Un otro parti tambe ta ku mester a versnel bai mas rápido ku ora bo ta bin ku un servisio nobo. E rapides di e kompania mester a kambia tambe. Ta kambionan signifikativo ku mester a tuma lugá i ku no a duna e empresa ni chèns pa gatia, mirando entre otro e senario nobo di kompetensia riba merkado. Seitar e ora a konsentrá riba loke a yama e momentonan di bèrdat den e kontakto ku e kliente. Ora bo haya e kobransa na bo kas, Eigenlijk esei por ta agradabel pero e por ta hopi desagradabel tambe como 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 cliente. Kimen nos mester a zorg pa esei tambe ta mas agradabel posibel. Un di e konan nos a bisa ta como esei ta por mi ke esei hopi bia nos e kuentanan por ta cliente no ta kòrda ta sali dia diesinko, dies, diferente fecha pa paga. Nos a bisa wak un dje fechanan ku ta bira heilig ku no tin mai kambia pa nada ta dia ocho di un luna. Anto e ora nos sistemanan tur to mester traha pa nos por kumpli ku esei. Esei a nifiká tambe un inbershon miyonario pa yega na un sistema di kobransa outomatisá. Ademas di esei, otro momento di bèrdat tabata e servisio. Otro punto importante ora bo yama. Ora bo yama, bo mester haya un kontesta. Nos a invertí basta hopi tambe, nos tabatin sistema na tur plama den e bedrijf, di diferente parti di bedrijf ta kontestá pregunta, nos a sentralis'é, sentralisá na un punto ku bo ta sigur ku e kontestanan ta wòrdu duná. Nos a bin tambe ku e tempu e tabata kontestá tiki mas vriendelijk tambe, ke bo ta bisa bon dia, ta kusei, ta kon mi por sirbi bo. Kibé nos a nos a pone yen script tambe pa e trahadónan por sa kiko nan ta hasi. Nos a investeer tambe extra hende pa por contesta. Bon tardi, danki pa yama Setar NV. Mi nomber ta Daniela, como mi por yuda bo? E inicio di Setar a indica tambe cu mester a cambia e asina yama telegraafkantoornan den loke nos conoce awe como teleshop. Ta na Oranjestad tabatin un cu por ta clientenan no por corda pero e tabata realmente na werki. Lugar ta echt un desaster. Nos mester a upgrade full sa cunsa nan tambe. Cu nos a cunsa upgrade y hacié mas nechi pa e cliente por bishita nos. Nos a cambia tur, nos a nos a bin acerca tambe con Santa Cruz pa nos tin diferente punto, strategicamente Noord, Oranjestad, Santa Cruz y San Nicolas, pa nos tin mas lugar pa e cliente por topa cu nos. Anto tur di nan a worde upgraded na e formula nobo. Esei ta pa e parti di kliente ei. Riba kualke dia tin míles di momento ku Setar ta den kontakto ku e kliente i esaki mester ta na su lugá. Un otro punto di kontakto tambe ta bo empleadonan mes ku ta bishitá e e kliente. Nan tambe mester siña e ora kon ta atendé kliente. Bo por kore bin tira bòshi waya kore bai òf bo mester wak tambe pa atendé e kliente i purba splik'é. Ku ta keda moeilijk pasobra hopi bia bo ke tin kaba bo trabou pero tòg bo tin ku atendé kliente. Ke tur esnan ta e prosesonan ku nos a pone ora pa purba traha riba nan. I te awe tur dia bo ta keda traha riba nan pero ta hopi importante. Na momento ku Setar ta lanta komo NV, e empresa mester a studia e nesesidatnan karakterístiko di su klientela i stablesé strategianan pa e produkto i servisionan tin un impakto favorabel den komunidat. Di ora nos como Setar e ora nos a nos a bin cu un campaña cu a resulta un dje zona mas mi ta bisa popular pero. Un di mi ta kere ku kas tur hende na Aruba sa di dje. Nos a bin ku e lema, e kampaña ku se yama e Sun Setar di bo tambe. Mi ta kere tur hende na Aruba a tende esei di bo tambe. E tabata un manera pa nos a tin kontakto ku e kliente, pasobra normalmente hopi hende ta bisa ya Setar e ta un kompania di gobièrnu, apesar ku ta NV tur hende ta sinti ku bo por a bisa di nos e ta, por a bisa di nos e ta, pero nos a bisa no, di nos e ta e ta e no ta personal, pero si bo bisa di bo tambe bo ta purba tin un konekshon ku bo kliente e ora. En prinsipio tur hende ku a bin Aruba ta parti Setar. Anto esei ta nos manera di nos merkadeo ta. Ke nos kier ta pa tur hende ta orguyoso di Setar. A kombiná e kampaña di Setar di bo tambe ku otro strategia klave pa yama atenshon di e kliente. Huntu kuné nos a tene un kampaña tambe Setar di bo tambe, nos a pasa ku un bus. E bus ta kore Aruba tur parti anto nos ta saka promé kesei randomly. Nos sistema ta saka tur e abonado di nos, anto nos ta bai ku un premio ku nan. Anto nos ta graba un testimonio di e kliente ei, kon kontento se ta, etcetera. Nos kier a envolví e klientenan serka. Esei ta mas o ménos esei. Banda nan tabatin un radio stashon na Aruba tambe ku tabata hasi un egghunt, e webu di pa, tempu di Pasku grandi, tambe nos a join ku nan. Hasi un di e aktividatnan mas grandi ku mi a yewak na Aruba. Ta miles di hende ta kore ku outo rònt pa buska unda e webo ta. Ya tardi kasi mi a wak e koe mi a keda ta ku miedu. So e ultimo final ora bo tin ku buska webo di oro nos a bai huntu nos sali nan kasi bura kura bura riba otro pa bai buska e webo di oro. Esei ta kon nos a hasi pa tin un kontakto i duna bèk ku pueblo. No por lubida cu e logo di un empresa ta un elemento vital di e imagen corporativo. Ta e señal di identidad pa e clientenan identifica e compania na tur momento y como imagen di referencia ta diferencia Setar di e competencia. Si mi corda bek, baña dje sinku september internamente como compania Nos a kis e logo, anto nos a duna e tra empleadonan tambe e ultimo chens di duna comentario of pone un par di cambio si nan kier. E dia mas o menos e logo a bin, anto final di november nos a tene un actividad grandi, combida hendenan di di segun mi prensa tambe, te hasta nos transmiti e live cu Telaruba. Tabata e dia cu nos a introduci e logo, hunto cu e logo nos autonan tambe haya e a wordo pinta pa nan ta kubri e logo. Esei ta e tempu nos auto ta mas blou skur ku kòrò. Ku despues nos a kambia tambe, nos a refresh e logo na aña 2015 nos a refresh e pone algun blou mas, loke nos a bisa e blou di lama di Aruba serka di dje pa refresh e un asina moderno. Direktor di Seitar ta konsiderá aña 2004 i 2005 komo añanan di atkisishon, pasobra tabata sinti falta di algun produkto adishonal na e liña di Seitar. Nos tabata kier un manera of otro ta kompleto dor di tin video tambe komo komo produkto. Den e kaso aki bo ta tin Tele Aruba ku tabata doño tambe di cable ku 25%, pero bo tabatin cable television mes of Aruba ku tabatin un produkto ku nos no tabatin den nos liña, ku ta e produkto di video broadcasting, TV broadcasting. Anto nos a traha basta duro tambe pa nos logra kumpra e kompania ei pa nos produkto ta total. Kende ora nos nos a nos ta sa tambe ku e nan a duna nos hopi opshon tambe pa e futuro kon nos bai hasi internet i e futuro kon nos bai hasi televishon mes. Anto ta un kompra hopi stratégiko, nos a kumpra Tele Aruba na sèptèmber 2004, nos a kumpra cable na febrüari 2005. Nos kumpra Tele Aruba tambe, nos ripará ku invershon e lugá tabata den un estado ban pone. E kompra Tele Aruba a bai despues ku gobièrnu, pasobra gobièrnu no kier a bende tele òf setar pastas pa setar kumpr'é tampoko. E promé intenshon di gobièrnu tabata rondje i nan a bai diferente manera pa por haya finansiamentu pa pa hasi Tele Aruba, Tele Aruba moderno. A resultá ku tur parti e ta pega pasobra e tempu ku gobièrnu duna despues di tur e garantianan tambe, gobièrnunan ta tur di Aruba tabatin komo punto di salida ku no ta duna garantia mas. Anto tur ora, ora gobièrnu bai pidi fiansa nan ta pidi garantia di gobièrnu pa e kompanianan. Anto e ora ni pa Seitar ni pa niun kompania gobièrnu ta duna garantia mas. Anto e ora na final nos a aserká gobièrnu a punta nos pero nos a para pensa hopi riba e kos ei pasobra ta ta nifiká tòg invershon òf un otro parti tòg. Apesar ke ta video akinan bo tin e TV broadcasting i bo tin. ku tabata manera un cable, bo tin eigenlijk un kanal di televishon ku ta otro algo otro tambe. I ya, nos a tuma desishon tòg, nos a kumpr'é, i nos a kumpr'é tambe pasobra nos ta parti e ora, nos tin cable tambe aandelen kaba pa bayendo pa 100% e ora, i nos a ègt basha gran parti di e edifisionan abou i lant'é ful di nobo. I eigenlijk nos a modernisá e planta i nos a keda modernisá te awor ki nan bo ta bisa un di e plantanan mas mas avansá mi ta kere di tur e region. Ku tur e ekipo ku nos tin i tur e kos ku nos por hasi. Pasobra hopi bia hende no ta kòrda òf no ta realisá nan mes ku awendia Teleruba por hasi ta hasi un un transmishon sin tin trùk di transmishon mes básikamente ku ku wireless nan ta nos ta pasa i hasi tur e tur e programanan. I e temponan ei nos tabata traha ku un kanal ku dos kanal i segun e Teleruba bo ke por pareu tur e ku ta outomatisá tin dos kanal tres kuatro kuantu ku bo ke. Bo wak bon kon nos ta drei awor. Segun mi awor ki ta tres kaba nos ta drei pareu. 49, 23 i Telaruba. I nos por drei nan kada un di nan otro programashon tambe. Ora hasi referensia na e añanan di atkisishon, e kier men ku Seitar a bira mas grandi komo kompania ora a kumpra kompanianan stratégikamente importante pa Seitar. Cable nos a sigui invester den dje. Eindelijk nos a kambia totalmente su ret pafó. Na 2007 hoy bia hende no sa pero nos a cambia totalmente e red. El a wordo full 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 reemplaza. Tur e kabelnan pa for reemplaza. Na 2007 nos a cla anto nos a bin servicio digital cable cu pay per view tabata un parti dje. Esey nos posibilidad tambe di cunsa duna internet. Anto baña 2009 nos a cunsa bay over di internet tambe cu speed pareu cu ADSL cu tabata nos otro tecnologia di cable. Un aspekto importante den telekomunikashon ta e oferta di speed di konekshon mas haltu ku dial-up internet por a suministrá riba e liña tradishonal di telefon. Esaki a alimentá konekshonnan global di internet i a hasi posibel e broadband speed di internet. 2004, 2005, a mundu a kumsa bai over den usa ADSL komo e manera di transmití. Bo ta tin ADSL, pareu k'esei e mundunan di kompanianan ku ta di cable television a kuminsá ku nan DOCSIS ta ta e standaard ku nan ta bisa. DOCSIS ta e manera ku nan por transmití internet. Anto e ora nos tabata besi pa tur dos mundu, anto e ora a kuminsá bin ku Speednan halto di internet pa kas, ADSL i cable nan dos ta i fiber, pero esunnan mas grandi den e mundu kinan probablemente ta ADSL, di dos ta cable i di tres ta birando fiber, pero fiber na final lo mester ta e medio di transmision si. Pero e ora kompanianan manera Amazon a kuminsá. Amazon hopi aña bezig kaba, pero ku dial-up internet bo no por bende bon e produktonan, e ta slow. Anto e ora ku ADSL a bin, diripiente tur kliente ku tin un ADSL na su kas ta un kliente potenshal pa ADSL, pa Facebook, pa tur e tipo di servisionan. Ora nos wak bek riba e historia di internet, ta difísil pa komprondé kon esaki por a bira popular promé ku e teknologia di ADSL. El a duna internet oportunidatnan kompletamente nobo i mas speed. Esaki tabata un momento importante di kambio den telekomunikashon. E di dos ku ta mas importante ku nos tin e mundu djawe Ta 2007 ora ku Apple a a introdusí su iPhone. Esei a kambia, esei tabata e di dos. Huntu kuné bo tabatin kaba BlackBerry ku a kumsa mas o menos na 2006 ku tambe a introdusí. El a kumsa ku mas ku email. Pero BlackBerry a hasi un stap interesante tambe. So Apple a bin ku su App Store, pero pareu ku esei BlackBerry ta a a bai over mesora ku loke se yama e pin. Por ta tin hasta lubida lubida tur hende ta pin. Pin tabata e prome chat ku bo ta bisa ku bo tabatin. So e e manera di chat e ku e krea un un boom enorme den telekomunikashon. Huntu ku e netwerk nobo ku a bin ku ta di 3G ku ta nos tabatin di prome tambe ku a introdusi na den Karibe tabata e e ret ku por a pone traha mas mihó. So e ora bo ta ta kumsa wak e ora e prome video kumsa bin, e ora potret ta kumsa bin. Invenshon di World Wide Web na 1980 tabata un kambio fundamental den e forma di komunikashon i haña informashon. Den dékada di 2010 globalmente a digitalisá e sistemanan analòg i manual eksistente. I esaki a habri porta pa e era digital, transformando e era di telekomunikashon. Diferente teknologia a afektá e industria di telekomunikashon. Un tendensia ku gradualmente ta implementá den último añanan ta e standard di speed mas haltu di transmití data den forma konfiabel. E iPhone a trese kambio pasobra e ora el a hasi posibel ora bo tin 3G, ta banda di aña 2009 nei. Aña 2011 a bin e di kuater generashon, na 2013 nos a bin ku LTE. E kuater generashon ku LTE esei tabata e e kambio mes pa loke tin e mundu djawe di social media. Velosidat, video, e nan tur e tur e servisionan por ta posibel. Amazon den un forma di mobil tambe, Facebook, anto e ora bo ta haya ora tur esnan ta bin. E ADSL di otro banda ku e cable tabata e komienso di un otro tipo di teknologia tambe. E ora bo ta haya Netflix a kumsa haya bida. Netflix ta fix, awendia Netflix ta riba mobil tambe pero Netflix a biba ora ku ku ADSL a bin i cable. Na 2004 Aruba ta konosé pa promé biaha e oportunidat pa transmití data utilisando un selular. E teknologia riba 2G tabata yama GPRS. Na Aruba mes nos a nos a pone Aruba ser konosí ku e mundu un tiki na aña 2004. Enton 2004 tabata di dos generashon, tabata teknologia ku yama Edge, Edge ku GPRS. Enton ora nos a bisa bo sa kiko, e Nokia nos bai duna Aruba e posibilidat di manda potret, koló. Kalidat basta malo tambe e tempu ei, nos a bin ku e wow phone. Pero esei tabata un un boom, sea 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 tabata un kampaña inkreiblemente suksesvol tambe. I esei tabata un di e kampañanan ku a yuda Seitar mantené su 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 liderazgo te ainda. Ami ta kere den e parti di mobil. E zetnan ku nos a hasi na 2004 ku bin ku wow Nokia ku saka potret i bo sa sms pa tur hende anto pero vooral e potretnan ei a kumsa ta e komienso no di e total. Edifisionan di Seitar tabatin atenshon partikular. Direktor di e empresa tin su propio manera di wak e edifisionan di e kompania i ta dediká hopi tempu na esaki. Edifisio pa mi ta tipo di anker ta pa un kompania. E edifisio administrashon di Seitar kinan ta un anker e ta. Anto e ta e ta straño, pero hoy biaha nos diskutí ku kompanianan di pafó tambe di Aruba. Ora nan bin kinan, nan ta keda sorpresá di bo edifisio, di bo lugá. Anto hopi biaha e ta yuda bo te hasta pa haya dealsnan. Hopi mas simpel bira haya, por ehemplo, diskushonnan si bo pag'é si ta finansieramente òf nò. Edifisio ta manera un anker. Si bo no tin edifisio, mi ta bisa stabil i fuerte i bunita, ami ta kere e ta mustra tambe den mi manera di wak e ta mustra un tiki swak. Anto p'esei nos ta nos ta dediká atenshon riba nan pa nan ta semper stabil i mustra un kompania ku tin futuro. Ken Hendrikstraat por ehèmpel ta ta hopi importante pa e tabata nos promé lugá di paga pa Oranjestad mas chikitu mes te pafó riba kaya hende ta para un lugá mi ta kere por ta kuantu ni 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 binti meter kuadrá anto nos a bin kiná e ora anto e nos a verhuis kinan na aña 92 nos a ser'é anto e ora nos lag'é nan nos a drech'é e ora Pa e ta e simbolo un tiki di di nos kompania. Hendrikstraat, Cerro Blanco, nan ta hopi parti importante di dje. I eigenlijk na aña 2017, despues ku nos a hasi na aña kuminsamentu di aña 2003, kuatro, sinku, nos hasi tur nos gebounan a wòrdu renobá mesun style, ma diesinku aña despues to nos a bin bèk, anto Nos ta kumsa ku Erskine bek meskos nos a hasi na aña 2003, ku 14 aña despues. Nos ta bolbe kambia ful, hasié mas grandi, mas konfortabel. E idea bo ta mas konfortabilidat, e ta mas moderno, pero e ta mas grandi tambe. Kon straño nos a bisa nos ta bai por ta baha e kantidat, pasobra nos tin awor kinan kuater, pero nan ta mas grandi, mas konfortabel i nan diseño ta ful otro. Den e kaso akinan pa promé biaha nos a saka e parti tékniko tambe den dje, segun bai bin e kuminda tékniko, nos laga e hende merkadeonan ku ideanan ful yòn, shòk nos un ratu bo di bisa, shòk nos un ratu i kambia, kambia e kompania pa su image. I awor kinan den aña kinan nos bai kaba ku administrashon kinan na Sero Blanco bèk, bai tambe ta den e new image bai dilanti. E ora nos ankernan den mi bista ta na bobe wòrdu enkadelamá poni trobe. Tambe, den e fakansi grandi di 2005, Telearuba a presentá e promé Sparkling Tour. Kumpliendo ku un meta basta ambisioso, un proyekto ku a dura sinku aña i ku tabata e kuna pa nasementu di vários artista na Aruba. Setar semper ta tur aña e ta nos manera di wak ta ku nos tin ku entrega algu na komunidat. Anto mi ta kòrda e tempunan nos a bai tabata e tempunan hopi bia di playback show ku tipiko ne tabatin na Aruba yen di e tipo di show mi ta menshona now di Kompania ta ta hasiendo. Nos a wak nan, e entusiasmo pa e tipo di aktividat ta ta grandi. Anto nos a nos a bin bek te Aruba kla i lanta tambe, nos a bisa te Aruba ok, awor nos daba un aktividat, daba un budget, un budget basta formal, basta grandi pa e tempu ei, anto un doelstelling nan haya, un meta, nos ke Entertainment Center yena ku 7000 hende. 7000 hende den Entertainment Center. Awor ami bisa, mi mea kere spantá pa e meta, pasobra e meta ta basta ambisioso, pero mi por bisa ora ku e e e dia ku e tuma lugá anto e ta live. Anto live mester ta, anto nos a haya Hildward Cruz ku ku mi ta kòrda Quandus ku ta e baho mi ta kòrda nan, nan a nan a hinka hopi tempu ku e muchanan akinan. Promé ku e nos a pensa un konsepto di oudiensia, promé ku nan Nos ta kis e muchanan ku ta yega pa bai na e final, pasobra nos tin un oudiensia promé. Anto nan ta partisipá. Anto tres siman segun mi tabata, nan ta partisipá, anto e ora nos saka hende ku ta resta, anto e ora kada bia por vota tambe. Pero e final, mi ta kòrda mi ta bai yendo pa e promé, mas senta, mi no di senta televishon, pasobra mi bisa, nos ta bai logra haya shete bilet, bo wak e atardi por aki, tur lugá ta ful yen. Esaki ta mustra na mes momento e interes di Setar pa karga e kultura lokal. Nos a hinka hopi plaka tambe den Carnaval, ku nos sponsor grandi. Mi ta kere te hasi algun biaha te hasi hopi hende no sa, pero e falta di sponsorship a pone aktividatnan mane mane Calypso, Road March ya awo ta soka i kai Calypso Contest. Par di biaha e kone kasi kai na awa, nos mester a yuda tambe pa pa e pasenan ku tabatin pa e koe por sigui pasobra pa parti di nan ta parti importante di karnaval. Hopi importante pa nos e evento ei, karnaval i tur e musika rond di dje. Awendia e industria di telekomunikashon tin ku enfrentá un panorama amplio di desafio korporativo i komersial pa keda kompetitivo. Na 2015 Setar a hasi un kambio stratégiko komo un fase transitorio pa yega na un ret di fiber. Nos mundo ta un telco. E ta ta un telco. Telco ta un compania cu tabata duna telefon y cas, cu fax, etc. E ADSL ta e manera pa entrega internet na cas di hende over di un red di koper. Esey ta un red cu mas o menos nos a nos a pone na aña nobenta ni, ochenta pa nobenta labor casi tur cas haya koper. Mientras tanto nos a cumpra nos a cumpra cable cu ta netwerk bisa e ta e ta di metal, e ta di coax, e tin koper tambe den dje, pero e ta otro tecnologia. Nos ta tin dos teologia pareu. Nos ta disiti pasobra kiko? Un ora nos tin ku kòrta kua ta kombení nos, kua ta esun ku ta mas toekomstvast ku bai ku speed ta mas haltu. Nos un heshen ora ku ami a sali, pasobra semper mi a traha na e telco, pero anos a disidí ku nos ta bai bira mas un kompania di style di Comcast na Merka, nos ta un cable bedrijf. Esei ke men ku nos ta bai inverter e ora, investeer e ora den nos coax netwerk, ku ta na haltu bek, nos a baha abou e koper pero bai haltu bek. Temporal tambe como ora te nos bai full over na fiber. Pero e tabata e miho manera e ora pa hacié, cu nos por a subi e speed mas lihe y nos ta bai subi e speed hopi mas riba dje ainda, pero e ta e periodo transistor, transitorio, cu mester caba den manera di wak awor na aña 2028. Pasobra na aña 2028 eigenlijk nos no ke pa no tin nada mas di koper ni metal Na Aruba e mester ta full full glas. Na 2019 tin desaroyonan ku ta marka e liña di tempu di Setar ku proyekshon riba futuro. Den e den e total nos ta kere ku e hende mas i mas lo usa telefon den un otro forma. Anto anto na Aruba nos ta ripará ku e no a bin ainda pero nos ta trahando awor i nos tin gruponan dediká na dje Ku mas i mas e shopnan di nos, e teleshopsnan a kuma ta moderno ei, nos mester por reprodusié pa e hende por sinta na su kas tambe kumpra e produkto ei. I e wòrdu deliver p'e tambe. E tema nos a kumsa kuné, nos ta poko poko ta drechando e, awor ki nos tin hende dediká na dje, pero muy pronto nos lo relaunch e, nos lo launch e bèk, pasobra e kos ta parti ku bai, sigui tin ku sigui bai, pero ora nos shopsnan tambe lo lo por kiska hasi tur kos, hasi tur kos. Pero bo por Diferente handelingennan tambe ku bo tin ku bai pa nos teleshopsnan lo bo no ke bai mas. Ke pa prome bia bira un abonado di nos tambe mester por so sinta na bo kas. Marando e konsepto di asina yamá digital shops mester atendé tambe ku e pagonan via un servisio nobo usando bo selular. E pago tambe ta interesante, so pero ta wi den nos bista ta falta tabata algo otro ku Ya, nos a bin nèt promé ku Covid, pero awor kinan, e momento kinan, nos ta kere ku aña binti 23 lo bira e aña, e aña hopi importante mes pa POTW, den sentido ku mi por duna un par di idea. Parking, probablemente e bedoeling ta pa tur lugá nos no ta envolví ku parkeo na Aruba ku POTW. Mi ta papiando kinan di buska gasolin, mi sa si Giovanni a try out kaba, pero di POTW bo por tin kuatro Stashon di set ku ta bira seis muy pronto ma hopi tambe. Ku bo ta bai, bo ta gewoon para na e pòmp i bo ta skène òf bo ta wak e number dje pòmp i bo ta gewoon bisa kuantu bo ke i e pòmp bo por kohe gasolina bintikuater shete. Bo no mester, bo ta paga e nan, awor si bo ke yena e full tank bo ta pone 150 florin e sali 130, niun problem pasobra e binti ta ta bai bolbe bèk riba bo kuenta ke men mas fásil e no por ta. Si kumpra gas, kumpra koriente ku nos ta Bai den e kune tambe. Tur e tipo di kone awa mi ta kere den futuro tur e kone abo mes por hasi gewoon ku bo celular. Covid 19 rotundamente a kambia e panorama edukativo na mundu. Mester a adaptá na un formato edukativo nobo, enseñansa virtual. Esaki a krea un ophetivo nobo pa Seitar. E studiante mas i mas e ta kumsa haya mas su stof online. E empleado di kompania, e kompania mes ke traha mas na kas tambe. Anto huntu ku esei ta bin un desaroyo ku bo ta ripará tambe ku tin hende, tin hende tin e skolnan vooral nan falta di infrastruktura pa esei. Anto esei ta hasi basta tempu pero nos ripará ku nos tin ku pone mas sèn pa ayuda den esei. I meskos ta bisa ku e klientenan òf nos nos mes mester mas speed, e skolnan definitivamente mester mas speed. Pero nan mester mas speed no solamente pa pa ricibi informacion, pero nan tambe transmiti bek. Anto e ora esey ta posibel solamente cu cu fiber. Pero in ieder geval nos kier pa e scolnan ta tin e tools pa nan por nan me por traha algo pa e studiantenan, kende cu nan por sinta na cas, por ehempel nan duna un nan por broadcast un un les mes si nan kier y nos ta bezig instalando hopi scol awokinan, tur di nan lo haya te te na kleuter, kleuterschool tambe pa pa esei lo ta un problema ma ku a nan buska informashon pa e muchanan ta mas atraktivo pero pa nan mes tambe transmití pa nan muchanan na kas nan ke sinta wak i nos ta pone ora mas hopi data mas e pampaña mi ta bisa bosh hopi bosh data pero e e ta e ta un parti tambe pa e hende pa esei lo ta un kos ku ta stroba. O logicamente por ta tog tin muchanan cu dificultad pa cay ekipo. Nos a parti 800 tablet e tempo ey pero por ta e necesidad ta hopi mas grandi. No ta difísil komprondé ku Seitar ta kontribuí na desaroyo ekonómiko i kresementu di Aruba. Nos tin komo un par di doelstelling komo Seitar. Un di nan ta desaroyá ekonomia kosnan nobo. E di ya e importante tambe pa nos shareholder sigur ta gobierno ta tambe genera dividend pa nan. Tambe ta dos dos rol nos tin ku tur ora tene den dje. Mas o menos e ta e loke ku Seitara ta hasi te ainda. Hopi bia ta bisa ku for di retonan ta saka oportunidat tambe. Hopi kos a pasa den e último 20 aña i asta den e pandemia ku a aselerá desaroyonan nobo. E pandemia tabatin diferente krísis ta komienso di kona bunita tambe. Nan ta oportunidatnan nobo. E versnelling, e velosidat ku nos a kumsa, por ehèmpel hasi IPTV, hasi fiber awo, pasobra nos ta nos ke bai miles di fiber pa aña awo, e aña aki mi miles, pa bo por kaba tur e kasnan. E velosidat ei den henter mundu no tabata posibel si no tabatin covid. Covid a pone ku tin hende ke traha na kas, hopi hende no ke traha na trabou mi mas, e mundu ta bai kambia, pero esei ora telekomunikashon tambe mester bai mei. Anto di ripiente tin oportunidat pa bo fia sumanan grandi ku bo no ta haya e tempu nan. Esau Unda bo business case ta? Awendia ta mas ki kon lihé bo por kaba kuné pasobra mi sa ku esei ta bira e e futuro. Ke men, pero e kompania tambe mester bai mei kuné, e trahadónan mester ta willing. Despues di binti aña, unda Seitar i telekomunikashon ta bañendo? Kon bai bin? Anos ta wak un mundu di 5G, un mundu di di hopi fiber, 5G esei e mundu e ultimo generashon di selular, esei no por stòp nunka, pasobra sin esei bo no por, nan dos ta kombiná ku otro. Abo ke ta bezig kinan sali pafó sigui hasi mesun kos. Sin seamlessly, no, sin esei por solamente ku e nieuwste of de nieuwste. Esei ta e mundunan, anto rònt di dje Rond di dje servicionan manera manera peo ta wey tin mas ta bin. Logicamente si hasi hopi hende pa nos yega te kinan como Seitar. Sigur e gobiernonan, mi ta bisa gobiernonan y ministernan cu nos tabatin, so ami ta bisa con bay bin. Gobiernonan a duna Seitar e espacio pa por a move manera ta moviendo awor tambe. Y tambe e nos clientenan cu ta keda cu nos, pasobra nos a keda e mas grandi ainda. Mi ta gradisí nos empleadonan pa tur loke nan a hasi pasobra nan a logra mantené Seitar na bida i stabil ainda. I ban pone asina, dikon mi ta bis'é? Pasobra den Karibe nos tin hopi otro kompania, nos ta vergelijke nos mes ku ta gobièrnu doño ainda, nan ta den e estado ku anos ta. Nos ta mas stabil ku nan, nos a krese hopi mas hopi ku nan, nos merkado hopi mas grandi. Mi ta kere esei ta úniko manera ku por ta ku nos a haña espasio pa traha i nos empleadonan tambe a bai mei ku e kompania. Nan ta ta willing pa bai mas lihé pasobra manera mi ta bisa awor e ta eksigí un mentalidat tambe di tuma risiko i durf.